Patumi aru achi kloni phai ke thom durmiar ni Serelia lokimon dowana chataya long ke thom dowan long ri riso ejang chingruma mai atum angbong isi kenang so chepharanga mai kang nipon Jal Jeevan Mission mate JJM alang imuda kijun long le dera jok rada tum aroya lang chehosi kijuna Rong Nagaraha war waiting shed mandir ki mikang pulapen disobay along dustbin tarpaulin kiron pon. Nelibirta Thanbang Sonro Singh Rongpi Aphangsi Biswanath Karbi live kelangwar kaching honara do anaphan kardom nang pajireklo kardom Tangna pini arsik jitlapan sodda ka birta nonang tonpan arjikta Patumi aru achi kloni phai ke thom durmiar ni Serelia lokimon dowana chataya long ke thom dowan long ri riso ejang chingruma mai atum angbong isi kenang so chepharanga mai kang nipon KDLRECA achunbang thare joyjit ronghang lapen mai phu thare thaneshwar singh narahin pen chepatir pi ponsi patumi amai mesen pen pachun ponlo labang so mai along Bankren aircap so seri suijang atumaphan arpu asai tek ponlo Birta kirib dunlonga tengke thare bubble tok bi rap chunbang thare bikram phangcho toklang chunbang thare vidya singh rongpi toklang chunbang sami gumita ing tipi toklang chunbang phi thare rohit terang sahem chunbang thare jayanta rongpi lamet chunbang sami langmir tisopi jutang chunbang phi sami labita tisopi jutang chunbang phi sonthak thaksi bankep ariso ijang atumaphan ke klembang phubang phi arpusi pekpon Patumi amaya long alohiyaman pen lokimon sangha riso ejang chingrum amai mai phu thare prodip rongpi chunbang thare mirjeng hanse dunmai phu thare mensing ronghang rap chunbang thare ajit phangchu ke thom dowan long ria mai mai phu sari soingti lokimon sangha tiri pia mai klembang phu ake hayatum moniram ronghang Logan Crow, Manuj Ingti, Klembarim, Rajendra Crow Lapen, ke thom doman longri so arlo chingri amai mai phi, Rohini Ingti pi atuma hin pen chatong dunsi, riso e jang atum khai lapen thorom ke pangcho ponang ji aputhak, RD dojot pen, chethan chimum padopon. Biswanath along ri behali pen, Ramin Timung report Biswanath Karbi live. Tangna pini adun thwa birta non puthorang tonpan langitha Jal Jeevan Mission mate JJM alang imuda kijun long le dera jok rada tum aroya lang chehosi kijuna Lakhaing koi rapho MEC constituency ke parlu nilip development block asai hempen che koinot rong khelan along Jal Jeevan Mission mate JJM akam kasa oya puthak rada tum ningkang samse Nilip development block asai hempen kache koinot rong khelan along lapen dokhara hidi along Mukur Saha Asopo Bijit Saha pen kaselam pon Jal Jeevan Mission pen ki klem pon alang non puta ateng karlo lang thap the lapen lang thap thia ko pen si ateng ta kahenu si ke onglo lapen ateng ta ke ter thektik lasi JJM mate Jal Jeevan Mission ki klema bangphu nilitum nilip along ke tangte do ansita klem pa minang ji pusi nilip head branch ke SAMI phu numerson ingleng lapen ari sang ho tum pen ke hang padupon Lasi Prabjin pen nangli tum ke klema sai ke oi Mukur Saha Supo Bijit Saha nangli nang chaselam sirak noi pusi KSA ke hangpon Lasi local MEC Povitro rong pilapen BLC CMI phu Winson rong hang lapen VD CMI phu Probin Tokbi nangli tum da adimaklong an nang humri tha rong arada kisung along nang chelang tha pusi kachuning ri padopon Tela bangso JJM scheme pen ke komentu pen la bangso sai ke deng pon ke la bangso sai ke deng pon ni kan isi bang e chok pon lo la pen isi bang chekloyon trok la son si asai bang nukul saha bang long plian ke klem do la si dak teron lokon teron arong along ke klem bang la han lo Mungkin si ke pleng lo, kita me lada kiceng si abu da bangke alang long lo.
laso hut si tame filter kuri rea lang si direct la PHE apai balong pong long kanek don si laso alang long si alang nang palin ni thom ni plian ado we rong chok si ana rada tum la bang so lang jun long lo siame ako ni thom ni pli pen ako bon tu che asom de kong kasi alang abang ke nona bang ke PHE alang ta long pon pe der lo la pen JJM scheme pen alang apo bang ta nona bang long pon pe der ini ke la PHE pen la JJM scheme pen la combine boyat mana la bangke dak la so PHE tum pen koson pen tonga cingkilo ne la bangke militum sambe son lo putek de lo sambe alang abang kado we situ atum tame longpon la pason te la bang militum la bangke la bang so non kipi bom la JJM scheme pen don ko ana population bang ji la lang yun long don mane la hen lo rong chok senior cap puludan te dopik lo masih don chok rong chok senior cap ke la bang so lang si kijung komen tu pen la bang so lang kipi a hok ke la bang ke non cheklo yon for chok la son arui si la bang so lang long lo aku non bang ke long tu te Karbi ang long choki hola pen Anilson rong phar report Biswanath Karbi live. Tangde pini adun thwa berta non puthor ang ton pen langitha. Rong Nagara Havar waiting shed mandir ki mikang pula pen disobay along dustbin tarpaulin kiron pon. Aruni phai player ni lakhaing koy hawa Rong Nagar polling station lakha thong kebra ke thomalong ada por phai sir kep malom pen waiting shed ki mila pen Biharia Rong mandir kang puajai mek deng ponlo lason si Singhasan Local MSC Anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM in charge Agriculture Land and Revenue Amar Singh Tiso Chetong Dunsi EM ari deng pen ing pupi pondo Bangso phit nihang terona rong arada phan longle patas don phokebrahini abang phuatuma phan ron ponlo Bangso along Gachetong Dun VDC Chairman Ken Singh B BLCC Chairman Lawrence Rongpi Mandal Committee Kongchun Bang Lawrence Ronghang Atish Terang Dunmai Phu Longbir Teron Amar Hanse Jiten Ronghang BJYM Mai Phu Augustine Togbi Kishan Morcha Dunmai Phu Rajesh Teron Raj Cyclem Bang James Phangcho Athik Ti Sopen Danglok Polling Station Mai Phu Kongchun Bang Rongasar Sargari Gaunbura Atum Chetong Dunpen Puthat Desobai Chandra Singh Terang Lun Kana Hongjai along Polling Station ke thom Langbirik Nadi Left Wing Plikebra Truck Right Wing Plikebra Pli Middle Wing Plikebra Phoke Parlo Rong Kriner Kep Arat Pangrum Pet Pen Don Paroner Kep Adon Apai Do Anapan Dustbin Lapen Tarpaulin Sitame Pipajir Ponlo Lason si Ningarong pen kevangji lang apora hut ke kedamtang middle wing along kilega hut ke he noremadim sitami kepa misenji aphan bor ipon thunang popusta sarkari gaunbura hin pen radaphan than pachini ponsi mai pajut ponlo Singhasan Yagin Hiding Middle Wing Nakatama Polling Station pen ini pun hingga sekarang napen kacang hanai nampak tak ini samjak masing pisau iya incas land and agriculture etc. nampak tak alangli family class secretary nyola pencobi alangli kabo iya jane kan sana ada ini Napuson basket mate ang ini kecubi laban so ajaton lapen anpada menteri apike adon sino kan dan jepop le ane si tari ke sial ni alam angka tu sapun kilo matuman yang sa omos so laban yola pangsopi kal secretary alang ni tumpi kan almost 72 abang kono sini kono kang along kan tuang no kasih lahir kan sudah kue yang penceng lo alu cili penceng lo kapret langsung ada ke aceh nemu cili kapan mana
mathaun ipin singatonara pan kera kolhe ka in mendane rabin mendane surya ka Karbi Anglong Manjapen, Momita Timungpi report Biswanath Karbi Live. Tangde pini prime time berta la ampen si kang tonik lo. Kadog we phanta kurwang thu la pen dome thak me.